Hai bay song pun làm song nó mang YouTube channel đó. Bay song tin ini blog ke ang tabuk bukan apa nai bukan tangai mani pai kena kita. Bay song nó wati rok angka tam rok tanam musung. Angkai puri rok tanam musung le. Puri rok tanam musung lote. Wati rok angka puri rok khai tanam musung ang bukan ang tabuk. Dogana mau japanya thang tongo nó rok nukun mana na angka nó nang awang khai ma rok nukan na rok ngai chong di ini bilai kana wati waka tei rok motamuti bangkha awa rok nó nang nukan angka ang tabuk dogani phai nei ko ang phai tukha moi ja awang sanai nó rok nukun makha ang tabuk sorok ko him tongo ngata khetok kisa nai ne langana terok busuk bangkha ngang tabuk khetok phaijak nang nang phuno kana omona puila takalai ni tini ni teitor mani san rok nang tap phunuk nai ekona sikde rok nukui bangkhana tini na puila to wati kisa kabang phaima bai kheta teilayo tei ang rok no phunuk nai mongkai omongka ani kheto sini khetok mo yang go sen kheto to onek tik bang mangjak joton sala haising khana nei ekdom tui kuplong thaka kheto nukui mang khana okai ang tabuk ikut dukani phakya ang tabuk moja sobu ke ko tabuk moja sapi nai awang salai nai ini di nai ini di ciri di ciping tong oke jaga sini bai moja sapuka engkau tabuk sota kisiti hari nai tai ciping buki hari nai samsutan hakra baba anak nukui bangkna iko sota akon sorry shipping rikha ro iko kudung ekdom shipping rikha shipping rinai tabor shipping ruwe kono kali sinai sang tabuk mono kali nai kali sinai lapuk aja no masih ringkilah tabuk aja teri sinai teri kali sinai Rikha Rikha wah kumakain ka siping riwi nasa tokong toka Lalu pakai di sini. Mudah bisa kena, nolong kita kan. Ini tak kerang kali pakai, awang kali pakai, mongkai, omong hai iklai khainai, angka pani puri khaya. Ini kiting-kitingnya khai canai ada kawang khajinai okno nai tuli Kuyak. yang awang khajoka awang shipping dijak pokai
cái chai này đấy shipping đuôi khẩu bố mà đó cái lối cái đấy nhập khẩu bố ăn từ lối cái trồng bố mình nó nữa không ngỏ cô keren cong ini bolok di sebelah sini. Betul hambai kita saya blok cong